Mi mes ta trahando riba baha prijs di awa y coriente como un contribucion pa alivia e biba di tur famia na Aruba, pasobra en realidad kisas awa no ta tan caro, depende con hopi awa bo usa, pero coriente ta esun cu ta dal mas duro, ke nos ta trahando trahando riba dje. Tur hende mester aporta, gobierno, prijsnan di utilidad, prijsnan di cas, prijsnan di cuminda, ta tur e componente, prijsnan di gasolin, tur e componentenan cu ta haci biba di un famia caro, nos mester bay contra contraataca y ami como Minister di Labor, Energia y Integracion mi ta purba duna mi aporte como Minister di Labor apoyando un progreso salarial di di trahadornan na Aruba pero tambe como Minister di Energia trahando riba baha prijs di awa y coriente y cu bo puntra mi cu mi ta kere cu nos ta logra te ora cu nos a logra tur nos propositonan pa Aruba y mi ta kere cu nos ta bay logra eseynan tambe. Nos ta reglamentando Sala di nan ta konta mi e storia di e lei aki ku ta sibi na trata fi aña 1972, magina bo. Anto e ta un lei ku e tempu ei e e discrepancia ta ta ku si bo traha entre 40 ku 48 ora pa siman bo ta gana e mesun salario minimo. Despues el a wòrdu kambia pa 45 i awor aki loke nos ta bisa no ta husto un persona ku ta traha 45 ora Pa siman wòrdu pagá e mesun salario mínimo ku un hende ku ta traha 40 ora. Ta sinku ora di diferensia pa siman. Anto nos ta bisa paga, paga e trahadó pa e ora ku e traha. Esaki ta bai stimulá produktividat, pasobra un dado momento e bo traha 40 ora òf 45 ora, na modo di papia e trahadó tambe por eskohé di bisa bo sa kiko, e no e koki no ta motivá mi den mi produktividat, den mi trabou, mi mihó esfuerso na pidi trabou. Awor sí, i mi ta kere ku den e produktividat nos lo bai mira e balanse pa kisas e impakto riba loke ta e preisnan. So bo ta komentario nan tambe riba social media ora nan ta bisa si e koki ta bai hisa aki e preis di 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 sierto produktonan. Anto un otro manera hasi un bon reflekshon. Bo ke bin p'e prijs, p'e prijsnan baha, nos mester baha salario, no? Anto bo ta bisa esei no por ta e prijs. Ke men nos ta keda buska e balanse, no, entre komersio, gobièrnu, sindikatonan, tur hende pa wak kon nos ta perkurá pa tur hende tin un trabou digno, un salario digno, pasobra ora bo papia di ongeveer 12% di e merkado laboral ku ta kai bou di salario minimo, bo ta papiando di alrededor di 5000 famia. No solamente ta hendenan, 5000 hende individual. Kòrda ku e persona aki tin un famia i bo puntra si un famia por biba ku 1986 o 5125 e salario minimo, e no por biba kuné. P'esei hopi biaha bo tin Tata ta traha, fam, señora ta traha, tin ora e tata ta hasi dos trabou. Como de ke men ta reflekshonan, p'esei ami ta bisa e prijs, e prijs di pobresa ta un prijs den un pais unda nos ta kere den e progreso i prosperidat pa un i tur na e isla bunita aki ku ta e diamante den nos bida ku ta nos nos isla Aruba, nos mester perkurá pa e famianan ku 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 kon ta bisa ku ta den e kategoria di salario minimo. I tin mas famia pasobra bo tin bo tin e tema di kon nos ta por yuda nos penshonado. Penshonnan tambe ta bai sigui subi. Kon nos ta bai yuda esnan ku ta kobra un onderstand òf un handicap uitkering. Ke men i si salarionan si subi, salario minimo subi, e tin refleho riba onderstand, e tin e tin refleho riba handicap uitkering ku ya kaba wòrdu oumentá. Ke men E ta un stap den un bon direccion, pero nos mester ta consciente cu e mester ta un direccion cu responsablemente ta wordo bon consulta, bon prepara y bon efectua, bon realisa. Y mi ta kere cu e ta un paso den bon direccion. E no ta e unda cu nos mester ta ainda, no, pero mi ta kere nos mester bay paso pa paso, no, y mi ta kere cu lo ta un paso den bon direccion, si.